Vawleicung khuazaram ki i ummi dawtmi u le nau nu le pa hna dam i nan um cio maw? Lengcung tlang nih lunglawm tein hmaipan tein kan don ṭhan hna. Pathian a ṭha, Pathian dawtnak thawngin January 26 kan phan ṭhan cang. Ni 26 Pathian a ṭha. Liamcung tlang i a dirkamtu a zo peng i tha a petu zumtu u le nau nan dihlak cungah Bawipa in thluachuah in pe hna seh ti kha hika hmun in chim ta ka duhmi si. I Facebook lei siseh, YouTube lei siseh, thazaang a ra petu nan dihlak cungah Bawipa nih thluachuah in pe hna seh ti kha vun chim ka duh i atu ni hi thawngpang pahnih pathum te lawnglawng ka chim lai i ka vun ngolh colh lai ti kha hika hmun in chim ka duh. I minute 5 6 hrawng lawnglawng ka vun rau lai i lungsau thinfual tein ka ngai piak na lai hika hmun in sawm kan duh hna. A pakhatnak ka chim dingmi cu zei dah cang kan ti si zahan thawngpang kan chimmi ah khan Chin ramkulh Falam kong ah CDM a tuahmi tlaih tlaih an tim hna an tlaih hna timi kong ka chimmi kong siseh maka tu ni tlawmpal te van chim phuannak ka nei ṭhan lai. Cun Lairam ah Chinram ah kum kha chung raldonak ah ralkap an thimi kong The Chinland Chinland Joint Defense Force nih thawngpang an van thangmi cathanh an chuahmi kong cun Makoi ramṭhen ah Ceuṭhu PDF nih nili chung ah ralhrang 22 an thahnak kong kha ka vun chim tuah lai. Mah cun zei kan ti lai a donghnak lei ah Kachin ramkulh ah Myitkyina ah ralhrang chuahmi beer an tlaihnak kong ka van chim lai cu kan bia kha kan dongter te lai ti kha ka mun chim ka duh. A pakhatnak ah kan chim dingmi cu ka le hi ca te ka zo pah lai i a ruaziar ka thiam u law. A pakhatnak kan chim dingmi cu zei kan ti lai Makoi ramṭhen ah Ceuṭhu PDF nih thawngthanhnak an tuahmi raltuknak Mah kha zeidah cang an ti si ahcun Makoi ramṭhen ah Ceuṭhu peng ah hin Kawl ralkap le mipi vengtu Ceuṭhu PDF cu nili chung kahdohnak ah hin ralhrang le hi 22 an thi ti kha thawngthanhnak an van tuah. Mah hi zei kan ti la mah kahdohnak ah hin January 22 in aa thawk. January 22 in ni 22 in ni 25 tiang kha kahdohnak a chuak. Mah ka chung ralhrang 22 an thi ti kha thawngthanhnak an van tuah. Mah thawngthanhnak an van tuahmi ah cun zeidah cang an ti si ahcun January ni 22 ah hin Cikhua le Cikhua le kar le Sui Aung Ta khua kar ah hin ralhrang umhmun a khormi cu chun ah khan Ceuṭhu PDF nih an van do hna. Chun ah khan Ceuṭhu PDF nih an van do hna i mah an do hna na ahcun chun i tlak an i do. Mah an i do hna ahcun hriamnang tlangtlang bak in Ceuṭhu PDF nih kan kah hna. Hriamnang an bak in an kah hna. Cun mah hnu ahcun mah mah ni 22 in Ceuṭhu le Sui Aung Ta khua le Cikung khua hin sorry Sui Aung Ta khua le Ci khua ah hin ni 22 in kahdohnak a chuak. Chun ah hin mu chun ah hin kahdohnak a chuak i mah hi kahram an i thawk. January ni 22 in cun mah ka hi kahram an i thawk mi si in cun ni 22 ni 23 zong ah hin January ni 23 zingka ah hin Sui Aung Ta khua lei ah a kalmi ralhrang cu lam an kalnak ah bomb in an puah hna. Bomb in an Ceuṭhu PDF nih an doh hna i cun mah ni 22 ah kahdohnak hin ni 22 le ni 23 ni hnih kahdohnak ah hin ralhrang lei minung pasarih an thi ti kha Ceuṭhu PDF nih thawngthanhnak a van tuah. Cun mah ka cun ralkap lei hi minung hliamhma a tuarmi zong an um ti si. Cucaah mah kha mah ah khan ralhrang kha cu hnu ah cun ni 24 ah hin ni 23 le ni 22 kahdohnak hi ralhrang pasarih an thi. Cun ni 24 ah hin Cikung khua Cikung timi Cikhua timi sorry Cikhua timi ah hin an lut ralhrang hi an lut i mipi facang ei ding facang siseh. motorcycle siseh a dang dang vialte an hrawhpiak dih hna ti si. Mah cu an cangvai i an duhnak paoh khan mipi thilrit kha mah an hrawhpiak hna i cu hnu ah cun mah kha an hrawh hnu le an an hrawh hnu ah khan zei kan ti lai Ceuṭhu khua lei kha kal ding an i tim. Mah kha Ceuṭhu lei kha an kal i mah Ceuṭhu lei an kal ah khan bomb in hmunli bak in Ceuṭhu PDF nih khan an do rih hna. Cu ahcun an do rih hna i Kawl ralkap hi zei kan ti lai minung pahra an thi ti si. Hliamhma pumi zong an tam. I cun mah ka lei hin Ceuṭhu khua lei i a kalmi hi an bom hmun nih an an ve lo hna i mah pahra cu an thi hnu ah January ni 25 ah hin Me-e timi khua lei ah a rami ralhrang kha mipi inn le lo hrawh ding le mipi tlaih ding ah a rami Me-e timi khua lei kha an ra ṭhan hoi. Mah ah khan mah khua lei kha an ra hnu ah khan an ra lio ah khan Ceuṭhu PDF khan lam ah an bawh rih hna i bomb in an ṭhuat rih hna. Mah bomb i an ṭhuat rih hna ah khan minung pali mah ka hin minung panga an thi i cun Ceuṭhu Ceuṭhu PDF nih khan mah mah ka hin an do hna na hin Ceuṭhu PDF lei kha a thi a lomi an um hru lo ti kha thawng an theih. I mah hi Ceuṭhu PDF nih khan nizan January ni 25 ah khan thawngthanhnak mipi sin ah van tuah i January ni 22, ni 23, ni 24, ni 25 mah kahdohnak ah hin ralhrang le 22 an thi. A tawinak an chim ahcun ni 22 le ni 23 kahdohnak ah Ceuṭhumi PDF le ralhrang kahdohnak ah minung pasarih an thi. Cun ni 24 kahdohnak ah minung pahra an thi. Ni 25 kahdohnak ah minung panga an thi. A zapi te total in minung 22 an thi ti kha mipi le thawngthanhnak an van tuah. Cun mah ka hin ca ka zoh pah cang lai i ca ka zoh pah lai i a ruah zia tu kha rak ka thiam u law a ruang cu ka lei hin annih nih an chimmi te kha duhsah nong tein ka van chim tuah lai i a ruah zia nan ka thiam lai ti kha hika hmun in chim ta ka duh. Zei dah cang an ti si ahcun mah ka hi Chinland Joint Defense Force nih Force nih committee nih annih nih thawngthanhnak an tuah. Annih annih hi G G JC CJDC tiin committee an dirmi si. Mah hi CNA nih an dirmi si. CDF, PDF ti bantuk kha a tlai CNDF ti bantuk CNA ti bantuk kut kut cungah an cungah ummi an si. Annih nih an tlaihmi hna si. Mah kha phoisi an von phoimi si. Annih nih cathanh an chuahmi. Ahhin zeidah cang kan ti si ahcun Chinram ahhin raltuknak ahhin Kawl ralkap a thimi le hliamhma a tuarmi kha an tam ngai. Mah kha kum khat chung raltuknak kha a vun phuan zang. I April thla ni khat April thla in December ni 30 tiang ni 31 thong hnih le kum 20 kum khat kum khat chung raltuknak ah Kawl ralhrang le a thimi le hliamhma pumi mah kha a van thanh. Mah ka hin kum khat chung raltuknak ah hin ralhrang le hi thongkhat le thongkhat le 29 ralhrang le an thi i mipi vengtu le hi bu hi mipi vengtu ralkap bu CNA, CNA, CDF, CNDF le PDF le minung PDF in tel in mah ka minung 80 le 58 nih a nunnak a liam ve ti kha thawngthanhnak a van tuah. Thlakua chung kahdohnak si ma hi thlakua chung kahdohnak si i Chinram ah hi a cangmi si ti kha vun chim ka duh. Mah hi January ni 25 ah ni 26 ah thawngthanhnak a van tuahmi si ti kha vun chim ka duh. Mah kahdohnak hin thlakua chung kahdohnak hin voi 184 kahdohnak a chuak. Mah kahdohnak a chuak ah hin mah a chuakmi hi a tam cemmi hi Mindat peng ah kahdohnak hi voi 60 tiang kahdohnak a chuak. Mah kahdohnak ah hin voi tam bik a nunnak nunnak pek a si. Mah ka hin a thimi an tam ti kha a si. Cu ralhrang ralhriam tlai lo tlai lo mi sawsawh mu hriamnam tlai lo mi sawsawh kha minung 27 kha zong kha an nunnak a liam ve ti kha thawngthannak a van tuahmi si. Mah khan zeidah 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 a cang timi kha vun chimnak aa zuang lai. Mah kha ngai khawh le lungsau te thingful te in ngai piak na lai ka mun in song kan duh hna. Kha pakhat ah kan thok lai. April thla ah Chin Lairam ah raltuknak a chuakmi cu atu kha atu ko in ka chim i raltuknak Chinram ah thlakua chung raltuknak ah 184 a chuak ralhrang lei 1029 an thi cun mipi hriamnam ngei lo minung 27 an thi cun PDF, CDF, CNA, CNDF minung 80 le 58 nih nunnak a liam. Mah kha thlakua chung raltuknak a si i ka vun thok lai. April thla ah minung ralkap a thimi zat ka chim tam sa lai, ka chim lai. April thla ah hin April thla hin April thla hin a voikhatnak kahdohnak a chuakmi hmasa hi Mindat ah a si. Mindat ah minung pathum ralkap an thi kahdohnak ah. Cun Tedim ah minung pakhat. Cun May thla ah Hakha ah kahdohnak a chuak rih a voi hnihnak. Hakha ah a chuak i May thla ah hin minung 10 ralkap an thi. Falam ah kahdohnak a chuak. April, May thla ah hin minung pakhat ralkap a thi. Cu Mindat ah 14 an thi. Cun Kanpalet ah pahnih an thi. Tedim ah pahnih an thi ve. A dang a thimi an um lo. Cun June thla ah Hakha ah kahdohnak a chuak i Hakha ah pahnih an thi. Thantlang ah pathum, Falam ah pathum, Mindat ah pasarih, Kanpalet ah pakhat, Maka April, May, June thla kahdohnak a chuak mi si a thimi. Cun July thla ah hin Hakha ah an um lo. Thantlang ah minung pakhat ralkap an thah. Falam ah pahnih, Mindat ah Mindat ah pariat, Matupi ah pakhat, cun Tedim le Tonzam le Palewa le Yaw le Tamu le Kankaw le Kale hi cu an um lo ti kha si. Cun August thla ah Hakha ah pathum, Thantlang ah pahnih, Falam ah pathum, Mindat ah paruk, Kanpalet ah pathum, Tedim ah pakhat, Tongzam ah an um lo, Palewa ah an um lo, Yaw ah an um lo, Tamu ah an um lo, Kankaw ah um lo, Kale ah an um lo. I April thla ah minung pali an thi, May thla ah total in va pong cu 29 an thi, June thla ah 16 an thi, July thla ah 12 an thi, cun August thla ah hin 18 an thi. Cun September thla ah hin September thla ah hin Hakha ah pakhat, Thantlang ah paruk, Falam an um lo, Mindat ah pakhat, Matupi ah pahnih, Kanpalet ah pasarih, Tedim ah pakhat, Tonzan ah pakhat, Palewa an um lo, Yaw ah pakhat, Tamu ah pakhat, Kanko ah pasarih, Kale ah an um lo. Total in 27, 28 an thi September thla hin. Cun October thla ah hin Hakha ah pathum, Thantlang ah pali, Falam ah 10, Mindat ah pakhat, Matupi ah pathum, Kanpalet ah an um lo, Tedim ah an um lo, Tongzam an um lo, Palewa an um lo, Yaw an um lo, Tamu ah pakhat, Kankaw ah pahnih, Kale an um lo. A zapi tein August thla hin 24 an thi ti kha a van thammi si. Cun November thla November thla ah hin Hakha ah panga, Thantlang ah pahnih, Falam an um lo, Mindat Mindat ah pahra, Matupi ah pakhat, Kanpalet ah pathum, Tedim ah pahnih, Tongzam an um lo, Palewat pathum, Yaw ah pahnih, Tamu ah an um lo. Kanko ah pakhat, Kalaymyo ah Kalay ah pali. November thla hin 33 total in zapi tein November thla hi Chinram ah a thimi. Cun December December ah hin December ah hin zeidah cang kan ti si ahcun December ah hin Hakha ah pakhat, Thantlang an um lo, Mindat ah pahra, Matupi an um lo, Kanpalet pakhat, Tedim ah pakhat, Ma kai total ve lo si ve lo PDF a thimi kha mu PDF a thimi kha ka vun chim mi si ruak te aw PDF a si la mah he cucaah mah ka hin total in an ve lo mi an chim mi ah hin mah ka hin December thla pakhat Hakha cun Mindat ah pahra, cun Mindat ah pahra, cun Matupi ah an um lo. Kanpalet ah pakhat, Tedim ah pakhat, Tongzam, Tonzam an um lo. Palewa an um lo. Yaw ah pathum, Tamu an um lo. Kankaw an um lo. Kankaw ah pali, Kalay ah Kalay ah an um lo. A zapite total in pakul. Pakul a si i maka hin total in an vun pongh a si ahcun khuai oh mah vial kha si. Cucaah maka hin zei kan ti lai annih nih an tarmi tein ka van tarmi a si caah a herh ahcun screenshot zong kan tuah piak hna lai i screenshot zong kha zoh khawh si ka page zong zoh khawh si a pal zong kai pal khawh mi si annih nih an ṭial ning te ah khan ka vun ṭial mi si ti kha hika hmun in vun chim ta ka duh mi si. I Um ta rih law ka le hi ka pal oh ka pal lai lo ka pal lo ka pal lo i cun mah ka i thengal lo mi i a van ṭial mi ah hin zei dah cang kan ti si ahcun khuahe total in 25 28 19 67 oh mah cu zei kan ti lai Kahdohnak a chuakmi ah hin kahdohnak a chuakmi ah hin a vun pongmi si kahdohnak a chuakmi kha ka vun tuah to lai. Kahdohnak a chuakmi ah hin zeidah cang kan ti si ahcun kahdohnak ah hin April thla chungah hin 25 cun May thla chungah 18 June thla chungah 19, July ah 60, August thla pasarih, cun September 17, August thla tari um tari u law maka hi ka pal khomi si. April thla 25, May thla ah 18, June thla ah 19, July ah 60, August thla pasarih, September ah 17, October ah tari u law maka hi mah an ṭialmi ka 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 fiang lo le ka fiang lo ma hi zeitin dah um ta rih law zeitin dah um ta rih law okay okay okay. Okay, ti hi si. Sorry si, rak ngaithiam u. Hakha hin kum khat chungah voi 20 le voi li, voi nga a chuak. Cun Thantlang ah voi 18 a chuak. Falam ah 19 a chuak. Cun Mindat ah hin voi 60 a chuak. Matupi ah hin voi sarih a chuak. Kanpalet ah hin voi 17 a chuak. Mindat ah hin voi riat a chuak. Tomzam ah hin voi khat. Cun Palewa ah hin voi thum. Yaw ah hin voi ruk. Cun Tamu ah voi hnih. Kanko ah voi 14. Kalay ah voi li. A zapi te in 80 le 184 a chuak kahdohnak a chuak an ti. Ti kha a si. Cucaah mah ka hi a thimi hi thongkha le 29 an thi ti kha annih nih ralkap le a thimi kha an si ti kha thawng kan theimi si. Cucaah mah ka hi an langhter ning te i ka ṭialmi si caah khan a ruah zia nan ka thiam lai i nan duh ahcun YouTube le ve lo zong ka hal khawh ka si ti kha hika hmun in vun chim ta ka duh. Mah ka hi an van ṭial ṭhannak ahcun zeidah cang kan ti si ahcun mah ka hi an vun langhter ṭhanmi ah April thla ah hin April thla ah hin ralhrang lei hi 28 an thi ti si. Cun May thla ah hin 72 an thi ti si. July thla ah hin 114 an thi ti si. June thla ah hin July thla ah hin 72. Cun August thla hin 92, September ah 186, October ah 140, November thla ah 229, December ah 78, a zapi te total in 1029 an thi ti kha an van ṭialmi si. Cucaah a palh zong kal palh khawhmi si i mah kha nan duh ahcun messenger in rak ka kuat ti za kuat khawh si. Mah kha ralkap a thei an thei lomi zong um kho men mi si. Mah ti khin ca an ṭialmi si tikah kei zong kha an caṭialmi kha kaa fiang lomi zong um. A zeitindah an tuah ti kha a thla le a ni lawnglawng ka ti hi an van ṭial i kahdohnak ralkap ti zong kha an ṭial lo i mah ka hi kahdohnak an van ti ko i ve lo i mah ka kha total in a thimi um ta rih u law mah ka hin ka vun pong ta lai keimah nih zangfa te mu a pal zong ka pal khawhmi si caah mah ka te hin keimah nih atu ka nam cham in news ka rel mi si caah mu okay mah ka hi 25 30 le 53 55 60 70. Oh mah ka le cu Cucaah mahka te ah khan a ruahzia tu kha vun thiam u selaw keimah nih kaa palh ka si ahcun a ruahzia tu kha rak thiam law mahka chungah khan ve lo tu ah kan i zuam ṭhan te hna lai. Thawngfian tu ka tuzan ah vun thanh khawh kaa zuam lai. Mah hi ve lo nih a van ṭialmi si ti ah khan annih le the Chin G C G DC C CJDC nih thawngthanhnak an chuahmi te kha ka van zoh ta lai i mah hnu ah update tu thaizing ah kan pek ṭhan te hna lai. Mah kong te ah khan thaizing ah a fiang deuh in update kan pek ṭhan te hna. Atu ka nam cham i ka hmuh caah caan ka kuami si caah ti kha vun chim ka duh. Cun a pahnih a donghnak ah vun chim rua cun Kachin ramkulh ah Myitkyina khua ah khan ral KIO nih Myitkyina le Kachin ram ah hin Kawl ralkap beer ti bantuk zu ti bantuk Kawl ralkap nih phaisa a hmuh a hmuhnak kha ahohmanh nih caw hlah u, tuah hlah u, zuar hlah u ti kha thawngthanhnak a tuah. Cu ve bantuk in nizan zong ah khan January ni 24 ah khan Myitkyina khua hi Myanmar beer pha 200 dawr chung bak ah an tlaih i an khuai biak dih hna ti kha KIO nih an chim. Cucaah zeikhom si ah thla tu cang mu si law atu bantuk in hmailei ah Kachin ram Kachin ram siseh Kachin ram ah a ummi dawr a ngeimi paohpaoh Kawl ralkap thil nan zuar lonak ding caah hika hmun in kan chim hna. Nan zuarmi si cu kan hrawh dih lai, kan khuai dih lai ti kha KIO nih thawngthanhnak an tuah ti kha a donghnak bia van chim ka duh. I atu zing ka thawng chimnak hi a ngaimi le a zohmi nan dihlak cung Bawipa in thluachuah in pe hna seh. Nan dihlak chun ṭha mang ṭha bai u. Ka lawm tuk.